waut een Sinda, veloarna Sinda es. Un dee es sea jeduldich met äaren Drinkja doa, dee Maun es een Drinkja un vekjielt de Fru un Kjinja un Maun, best dommlich. Onjettlich, soo aus et jeit. Selfst nich wada jebuaren, un de Fru blift doa un blift doa un blift doa un blift doa un lat sikj rein aules jefaulen. Wie sajen, de Fru haft oba sea väl Leew, saj wie dan. Lot junt waut sajen, horcht, hieet mie. Mensch haft nich mol Leew. Mensch haft nich mol Leew. Mensch haft nich mol Leew. Wäajen waut woag ekj mie daut to sajen? Wäajen Gott Leew es. Un wan Gott nich en die wont, dan hast du kjeene Leew. Wäajen waut nich? Lot mol horchen. Jeremia, en Jeremia 17, woa wie doa mol kjikjen, waut daut doa sajen deit. Jeremia 17, Varsch 9 sajcht daut: "The heart is deceitful above all things and desperately wicked." Dit es daut Hoat. Dee Hoat haft oba väl Leew, sajen see. Onbekjeade Menschen un wie nanen han väl Leew. Daut Hoat es deceitful above all things and desperately wicked, sajcht de Bibel. Dit es ons Hoat onen Jesus. Un opp aundre Städ sajcht hee: "Ekj woa junt steenanet Hoat rutrieten un een fleeschnet jäwen." Wäajen waut? Wan wie schwoa wada jebuaren sent. Ver wie wada jebuaren sent, ha wie een steenanet Hoat. Wicked, deceitful and desperately wicked, sajcht daut. Daut sea bees es ons Hoat. Bloos Menschen sent von kjlien aun belieet, dee han Charakta jelieet. Dee han jelieet opptowaussen, dee han jelieet sikj nich aules utflippen loten. Dee beharschen sikj, dee sent wellich. Un sea väl mol es et manipulation, daut de Mensch daut läft. Dee es manipulated worden. Dee es jedreeft. Dee sent ut Angst, dee sent ut Angst stell. Dee sent ut Angst, loten sikj rein aules jefaulen. Ut Angst rannen dee fa dän Näakjsten. Un wie sajen, dee haft oba sea väl Leew. Daut es, wua wie Leew vedreit han. Daut es, wua wie opp eemol goanich mea weeten, waut Leew es. Leew es Gott. Gott es Leew. Daut es, waut Leew es. Soo aules, waut Gott es, es Leew. Un waut nich Gott es, es nich Leew. Soo aules, aules mott von nieem jebuaren woaren, toom daut Gott siene Leew en ons Hoat nenkomt. Dee sajcht, de Leew woat derch dän Heiljen Jeist en ons Hoat nenjegoten. Reema 5:5. De Leew woat derch dän Heiljen Jeist en onse Hoaten nenjegoten. Soo, doawäajen sajcht hee nu, jie motten wausen toom Vestentnis kjrieen un kjennen discerning, daut jie daut kjennen unjascheeden, aules waut goot es, waut excellent es, sajcht hee opp Enjelsch. Daut jie daut woaren kjennen unjascheeden. Un doawäajen bruck wie aun Leew wausen. Woo mott wie dan nu wausen? Gott kjanen lieren.